Фи пщэдджыжь фӏыуэ, студием щылажьэр Мамхэгъ Беллэщ, иджыпсту фыщыдгъэгъуэзэнущ иужьрей махуэхэм и къэхъукъащӏэхэм. Нэхъыщхьэхэр кӏэщӏу. Псапащӏэ гупым и щӏэгъэкъуэнхэр. Операцэ хэхам хэт ди щӏалэхэм защӏэзыгъакъуэхэр зэкъуэтщ. Егъэджэныгъэм и ӏэмалыщӏэхэр. Еджакӏуэхэм я щӏэныгъэр здынэсым и щӏэплъыкӏыныгъэхэр зэхагъэкӏащ. Лъэпкъ къафэхэмкӏэ чемпионатым и тепщэхэр. Ди хэкуэгъу Нартыпхъухэр гупым къэрал зэпеуэм нэхъыфӏу зыкъыщигъэлъэгъуащ. СВО-м хэт ди хэкуэгъу адыгэ щӏалэхэм хуабжьу хэкупсэу зыкъагъэлъагъуэ. Дэтхэнэми къэралыр хъумэн папщӏэ хуэщӏэр ещӏэ, апхуэдэуи адэшхуэхэм я ӏуэхур пащэ. Путин Владимир и унафэкӏэ Украинэм щыӏэ операцэ хэхам къулыкъу щызыщӏэ Жьакуэ щыщ щӏалэ Теркъул Марат хэхуагъэрэ гуеигъэрэ къызэрыкъуэкӏам папщӏэ Лӏыхъужьыгъэм и орденкӏэ и цӏэ къраӏуащ. Ипэкӏэ абы хэхуагъэм и медали, сэлэтхэм я боевой зэныбжьэгъугъэр гъэбыдэным папщӏэ медали къыхуагъэфэщат. Ди лъэпкъэгъу щӏалэ щхьэмыгъазэм дохъуэхъу узыншэу и унагъуэм къекӏуэлӏэжыну. Хэкум и хъумакӏуэ Украинэм щыӏэ операцэ хэхам хэт ди щӏалэхэм я къулыкъур нэхъ тынш ящыщӏын хьисэпкӏэ мамыр гъащӏэм и цӏыхухэм зэпымычу къызэрагъэпэщ псапащӏэ дэӏэпыкъуныгъэхэр, ирагъашэ зыхуэныкъуэ хьэпшып зэмылӏэужьыгъуэхэр. Гупсэ псапащӏэ гупым аргуэру иутӏыпщащ сэлэтхэр зыхуэныкъуэ хьэпшыпхэр. Къызэгъэпэщакӏуэ гупым зэресауэ къагъэӏэрыхуэ унагъуэ ерыскъыхэкӏхэр зэрылъхьэныр, ар фӏагъ иӏэу гъуэгум трахьэныр. Мы дэӏэпыкъуныгъэ зэхуэхьэсыр ӏэрагъэхьэнущ операцэ хэхам щыӏэ ди щӏалэхэм икӏи псори зыхуэныкъуэ защӏэу къызэрагъэпэщащ. Псапащӏэ хьэлъэр зыугъуейхэр зауэм ӏут сэлэтхэм я гъащӏэр зыгуэркӏэ нэхъ тынш, псынщӏэ щӏыным хуогузавэхэр, хущӏокъу унагъуэ хуабагъ тӏэкӏу я гум дахьэсыным. Ди сабийхэра абы щыӏэр, дэ дымыщӏэмэ хэт зыщӏэнур? Апхуэдэ упщӏэ щыпткӏэ, адрей упщӏэу хъуар пыхун хуей. Сэмырамэ хэт жоуэ. Абы къикӏкӏэ мыпхуэдэу группэр зэхуэтшэсри, нобэ зигу мызагъэ сэ нобэ сщӏэну сыхуей, ди сабийхэм защӏэдгъэкъуэну сыхуей жызыӏауэ хъуар ди гъусэ. Ди щӏалэхэм яжесӏэнур ара, ягу иремыгъэкӏуэд, драгъусэ. Драгъусэ сыт щыгъуи дакъуэт, дожьэхэ, узыншэу, я пщӏантӏэхэм, я унагъуэхэм Тхьэм къигъэкӏуэжхэ. Мы зы гъуэгум зэхуахьэсам и куэдагъыр йобэкӏ ипэкӏэ яутӏыпщахэм. Ӏуэхум къыдашэхащ Зыуэ щыт Урысей, Цӏыхубэ фронт жыджэрхэр, хэгъуэгум щыпсэу цӏыхухэр, Урыс православнэ члисэм къекӏуалӏэхэр. Тхылъымпӏэ зэпэплӏимэхэм ярылъщ машинэщӏыж ӏэмэпсымэхэр, щыгъынхэр, къэщэхуа ерыскъыхэкӏхэр, зыгъэхуабэ хьэпшыпхэр. Абы дащӏыгъунущ пщтыру ягъажьэ хьэлывэхэр. Мы хьэлывэхэр щӏэдгъажьэр ди сабийхэм, ди щӏалэ зауэм щыӏэхэм, я унагъуэм щӏэс хуэдэу, я анэхэм хуагъэжьа хуэдэу, я нэгу къыщӏагъэхьэурэ яшхыну. Псапащӏэ гупым игъэзащӏэ ӏуэхугъуэм жыджэру зыкъыщӏагъакъуэ Хьэбэз курыт еджапӏэм и егъэджакӏуэхэми, еджакӏуэхэми, адэ-анэхэми. Ди сабийхэм патриотическое воспитаниер къагурыдогъаӏуэ ӏуэхущӏафӏэкӏэ. СВО-м щыӏэ ди хэкуэгъухэм ехьэлӏауэ письмохэр ятх. Сабийхэм ягу къоуэ нобэ мы дунейм къыщыхъэхэр. Ар ягу къихауэ а зыхуатхыр ямылъагъу щхьэкӏэ фӏыуэ зэралъагъур, зэрежьэхэр, гулъытэ зэрыхуащӏыну зэрыхуейр, ягу къызэреуэр, нобэ узыншэу щхьэж и унагъуэ къихьэжмэ яфӏэфӏу зэрыщытыр. Ар псалъэкӏэ жаӏэ къудейкъым, ар гукӏэ зэрыхащӏэри плъагъуу, я лэжьыгъэмкӏэ къагъэлъагъуэу нобэ ди еджапӏэм деж дызэхэтщ. Я адэ-анэхэм зэрызэхахыу занщӏэу сэбэп къытхуохъухэ, занщӏэу щӏэгъэкъуэн къытхуохъухэри, куэд, куэд кърахьэлӏэхэ. Адэ-анэхэм захуэзгъэзэну сыхуейт, тхьэгъэпсэушхуи яжесӏэну сыхуейт. Сыту жыпӏэмэ, ахэм я дейкӏэ къикӏкӏэ дэӏэпыкъуэгъу мэхъухэ. Ахэм я гъэсэныгъэми куэди къешыу. Мыткӏи дэри куэдрэ къэкӏуэж зауэм щыӏэ щӏалэхэр къыщыкӏуэжкӏэ, ди дейхэм сабийхэм къахуэкӏуэурэ. Ядогъэпсалъэхэ, дызэӏуощӏэхэ, сабийхэм яфӏэгъэщӏэгъуэнхэмкӏэ щӏоупщӏэхэ, жэуап къратхэ. Мис абыхэмкӏэ сабийхэми нэхъ я гум къонэжри. Гущӏэгъулыгъэм къыдэчэха ныбжьыщӏэхэм яӏущӏэну къекӏуэлӏащ СВО-м хэт Къэбэрдейхэ Руслан. Ар ипэ махуэ лъандэрэ Украинэм щыӏэ зауэм и плъырыпӏэм ӏутщ, Ахъмэт Урысей дзэ ӏыхьэм щӏыгъуу. Руслан лӏыхъужьыгъэ хэлъу и къалэнхэр зэригъэзащӏэм папщӏэ, Хахуагъэм и медалымрэ Ахмат спецназ орденымрэ къыхуагъэфэщащ. Щӏэблэм ядригъэкӏуэкӏа зэпсэлъэныгъэм Къэбэрдейм къыщыжиӏащ Хэкум фӏылъагъуныгъэу хуаӏэмрэ абы папщӏэ икърар яӏэу я пщэрылъхэр зэрырахьэкӏыным зэрыхущӏэкъумрэ. Еджакӏуэхэр щӏэупщӏащ здэпсэумрэ яшхымрэ щыщӏэдзауэ ирагъэхь тхыгъэхэр зэрызыхащӏэмрэ щыщӏэкӏыжу. Ахэр тегъэчынауэ щӏэдэӏуащ зауэм и плъырыпӏэм щыӏэ щӏалэм къыжиӏауэ хъуам. Спецоперацэ зэрыщӏидзэрэ ди унагъуэмрэ ди унагъуэм псо дыдэӏэпыкъу, шхын яхудогъэхь, зубной пастэ, щыгъын псо яхудогъэхь. Особенно иджысту абыхэм я дежкӏэ псори хьэлъэцӏапӏэ, щӏымахуэ, щӏыӏэ мес. Абы щхьэкӏэ псом дадэӏэпыкъу. Ди унагъуэ закъуэракъым дэӏэпыкъур, псори доӏэпыкъу. Абы щхьэкӏэ яжесӏэну сыхуей, Тхьэм фигъэпсэу, псори защищать зэрыфщӏу щытыр, и вжесӏэну сыхуей. Пай фымылажьэу, фыкъэкӏуэжыну, фи анэхэри сытри къыфхуезэшам. Щӏэблэр зэпсэлъэныгъэ нэужьым ядоӏэпыкъу хьэлъэхэр илъхьэным. Апхуэдэу къару зэхэдзэкӏэ асыхьэту машинэшхуэм из ящӏ. Абы и щӏылъэныкъуэр хухэхащ Хьэбэз Аквэ псы къыщӏэгъэкӏым. Мы предприятием и унафэщӏыр сыт щыгъуи къыподжэж СВО-м ирагъашэ хьэлъэм и псапащӏэ ӏуэхум. Апхуэдэу литритху зэрыхуэ псы бэрщыбэу 3000 щӏигъу нэгъабэ яхуиутӏыпщащ операцэ хэхам щыӏэ щӏалэхэм. Щӏалэгъуалэм щапхъэ яхуэхъуну тхуей, нобэ хуэдэ зэман ди къэралым зэрыщӏэувэн хуейр, ди нэхъыжьхэм я псалъэ дэмыбакъуэу зэрытщӏэн хуейр. Нобэ дэ драмыджами, нобэ дэ дымыкӏуами, нобэ дэри ттелъщ ӏуэхугъуэ тщӏэн хуейуэ, дгъэзэщӏэн хуейуэ. Аращи, тхузэфӏэкӏыр тщӏэну. Шэрджэс цӏэеджэр зи фӏэщыгъэцӏэ Къэбэрдей Русланрэ и гъусэхэмрэ илъэситӏым зэрынэхьэсауэ Хэкум и мамыр гъащӏэм и хъумакӏуэщ. Икӏи ахэр псом хуэмыдэу хуэныкъуэщ я хэкуэгъухэм я щӏэгъэкъуэнрэ я гулъытэрэ. Мис апхуэдэ хуабагъэрэ гуапагъэрэ зыхэлъ иджыри зы хьэлъэ Руслан и гъусэу яутӏыпщащ. Мамхэгъ Беллэ, Даур Фатимэ, Мыкуэ Ренат, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Урысей Федерацэм и Президентым и хэхыныгъэхэр зэрекӏуэкӏыну щӏыкӏэхэр убзыхуауэ къызэрагъэпэщащ ди хэгъуэгум и хэхакӏуэ комиссым. ӏэ зыӏэтыну ягъэнэӏуащ цӏыху 100 000 нэс. Здыщӏэтхам мыпсэу хэхакӏуэхэр пӏалъэкӏэ здэщыӏэм и деж дауэ ӏэ щаӏэтыну? А упщӏэмкӏи нэгъуэщӏхэмкӏи ди телевидением и пресс-купсэм и деж зыщыхуэдгъэзащ комиссэм и къызэгъэпэщакӏуэ къудамэм и унафэщӏ Жантемыр Ленэ. Пӏалъэкӏэ ӏэ здаӏэт щӏыпӏэхэр диӏэнухэщ, ахэр иджыпсту тедубыдагъэхуу диӏэхэщ. Ди республикэмкӏэ къапщтэмэ, апхуэдэ щӏыпӏэу щы тедубыдауэ диӏэщ. Япэрауэ, ди сымаджэщра, республиканскэ сымаджэщ Черкесск дэтыращ. Абдей сымаджэу щӏэлъхэм е езы ирилажьэхэм, дохутырхэм, мыдкӏэ медсестрахэм, мис ахэм тыншу я лэжьыгъэ къыкӏэрыдмышу хахыфын щхьэкӏэ, апхуэдэу а щӏыпӏэм и деж унафэ къэтхьащ. Етӏуанэр Архъыз. Архъыз, сыту жыпӏэмэ, цӏыхури куэду къокӏуалӏэ. Дэ ди республикэм щыщ куэд адежым щолажьэхэ. Нэгъуэщӏ хэгъэгухэм къикӏауэ иджыпсту цӏыху куэд щыӏэщ загъэпсэхуу. Абыхэм лъэӏу тхылъ ятхагъыхыу куэд яхэтщи, мис иджыпсту здэщыӏэ Архъызым и деж тыншу я ӏэ яӏэтыфын щхьэкӏэ. Хэхакӏуэ щӏыпӏэхэмрэ унэ къэкӏухь мобильнэ хэхыкӏэхэмрэ я бжыгъэр убзыхуа? Ар дауэ зэгъэпэща? Хэхапӏэ щӏыпӏэхэм сыт щыгъуи я бжыгъэр убзыхуауэ щытщ. Къэрэшей-Шэрджэсым 143 мэхъу. Апхуэдэ щӏыпӏэу диӏэхэр, мис а къыхэдгъэща щыри абыхэм яхэбгъэхьэжмэ, 191 мэхъухэри, ахэр псори хьэзырщ. Езы хэхыныгъэр щӏидза нэужькӏэ, а къапщтэмэ, е сымаджэу я дей щӏэлъху пэжкъэ, е абыхэм якӏэлъыплъу, е зи ныбжь хэкӏуэтауэ хэхыныгъэ щӏыпӏэм нэгъунэ гугъу ехьыну, кӏуэну гугъу ехьынухэм я деж езы цӏыхухэр къакӏуэрэ, дэ ди цӏыхухэр, комиссэм щыщ цӏыхухэр къакӏуэрэ тыншу я дей езыхэм нэхъ зэрафӏэтыншым хуэдэу хахыфынущ зыхуейр. ӏэӏэт тхылъхэр техническэ ӏэмалкӏэ къызэрабжу ди хэгъуэгум дапщэ ягъэувыну? Видео кӏэлъыплъыныгъэхэр хэхакӏуэ щӏыпӏэ къэс щӏэтыну пӏэрэ? ӏэӏэт тхылъхэр техническэу къызэрабж диӏэщ, 93 хъууэ, икӏи зэрыреспубликэу идгуэшауэ мис апхуэдэу дгъэува хъунущ. Черкесски дэтынухэщ, мыткӏэ хэгъэгухэми, Хьэбэзми, Адыгэ-Хьэблэми, ну адыгэ хэгъэгухэр къапщтэмэ, абыкӏи итынухэщ. Машинэм, урысыбзэкӏэ жыпӏэмэ, КАИБ, комплекс обработки избирательных бюллетеней, езы машинэм зэрыщыту къебж икӏи езым елъагъу, хэт и ӏэпэ здигъэувам, езым къебжыж, цӏыху хэӏэбэкъым, сэ сцӏыхурэ махуищкӏэ хэхыныгъэр щекӏуэкӏкӏэ цӏыхухэр езэшынкӏи мэхъу, теплъыкӏынкӏи мэхъу, ну, ахуэдэ гуэри къохъури, мыткӏэ мыр щытщи электроннэр, Икӏи игъэгъуэщэнукъым, икӏи теплъыкӏынукъым. Абы щхьэкӏэ цӏыхухэм фӏыуэ ялъагъури, ди республикэм апхуэдэу 93 тедгуэша. Видеощӏэплъыкӏыныгъэхэр дэтхэнэ здыхах щӏыпӏэми итынущ. Псори хабзэм тету, псори зэрыщытын хуейм хуэдэу, зэманым техуу, хабзэм техуу ирагъэкӏуэкӏын щхьэкӏэ. Итӏанэ сэ сщӏэрэ, мис мыдеж, ну, зы цӏыху гуэр къыкъуэкӏмэ, мис мыдеж тэрэзу фщӏакъым жиӏэу, зэрыттхахэр къэтӏэтыжу абыхэм деплъыжыфын щхьэкӏэщ. Икӏэм и дей, Ленэ, ди хэхакӏуэхэм сыт хуэдэ псалъэкӏэ захуэбгъэзэнт? Яжесӏэну сызыхуейр аращ. Хэхыныгъэ къэсыхункӏэ дэ къыкӏэлъыкӏуэну махуэхэр, къыкӏэлъыкӏуэну мазэхэр, илъэс бжыгъэхэр ди къыдэкӏуэтей сабийхэм, сабийхэр зэрыпсэунур, ахэр псори дэ едмыпх щхьэкӏэ, Ахэр псори абы елъытащ. Абы къыхэкӏкӏэ сэ сымыкӏуэмэ, уэ умыкӏуэмэ, мыткӏэ сэ сцӏыхурэ, си унагъуэр мыкӏуэмэ, ди гъунэгъур мыкӏуэмэ, нэгъуэщӏ гуэр кӏуэнущи, уи пӏэкӏэ хихынущ. Аращи, зыхузэфӏэкӏхэм зигу зэӏухауэ ди къэкӏуэныгъэхэр зыфӏэгъэщӏэгъуэнхэр, Псори кӏуэуэ, тыншу, хэхыныгъэм хэлэжьыхьыну, я сабий цӏыкӏухэри здашэми ди гуапэ, гъэдэхауэ, гъэщӏэрэщӏауэ, сабий цӏыкӏухэм сэ сцӏыхурэ зы саугъэт цӏыкӏу гуэрхэр яту, мис апхуэдэу дгъэпсыну дыхуейхэщи, хуабжьу дынывожьэхэ ди хэхыныгъэр здекӏуэкӏыну щӏыпӏэхэми фыкъекӏуалӏэ. Егъэджэныгъэ лэжьыгъэм и фӏагъыр кърапщытэу щӏэныгъэмкӏэ министерствэм къегъэсэбэп ӏэмалыщӏэхэр. Еджакӏуэхэм къацӏыхуар здынэсыр зэхэгъэкӏыным теухуауэ иджыблагъэ ди республикэм и хэгъуэгу зэхуэмыдэхэм щекӏуэкӏащ щӏэплъыкӏыныгъэхэр. Апхуэдэу Усть-Жэгуэтэ дэт еханэ гимназием къекӏуэлӏат ди республикэм щыпсэу цӏыхубэхэм къабгъэдэкӏа лӏыкӏуэхэр. Еджакӏуэм къыӏэрыхьа щӏэныгъэр къигъэӏэрыхуэфрэ къимыгъэӏэрыхуэфрэ дауэ къэтщӏа хъуну? Жэуэ апхуэдэ жэуап зыхуагъэувыж нэхъыжьхэм, гъэсакӏуэхэм. Щӏэныгъэ зэригъэгъуэтар къызэрыбгурыӏуэнур еджакӏуэм ицӏыхур тыншу къиӏуэтэжыфу щытмэщ. РИПКРО-м и лэжьакӏуэхэр зыдыщӏэс дерсхэм я деж аращ зэхагъэкӏыр. Дэтхэнэрей егъэджакӏуэри сентябрым и зым къыщыщӏэдзауэ илъэсыр и кӏэм нэсыху дызыхущӏэкъур сабийхэм щӏэныгъэ нэхъыбэ еттыныращ. Абы папщӏэ къыдогъэсэбэп ӏэмал зэхуэмыдэхэр. Ахэращ нобэрей ди зэӏущӏэр зытеухуар. Куэд и уасэщ щӏэныгъэ куу бгъэдэлъу ныбжьыщӏэр щӏэбгъэкӏыныр. Абы и къэкӏуэнур куэдкӏэ елъытащ щӏэныгъэу иӏэм, итӏанэ гъащӏэм лъэ быдэ теувэфынущ, и щхьэ ипӏыжыфынущ, и адэ-анэм зыщӏигъэкъуэфынущ, и бынри хуэфащэу игъэпсэуфынущ. Ахэра нобэ дызрилажьэр. Иджырей гъащӏэм куэду щропсалъэр искусственный интеллект жыхуаӏэу щӏэныгъэ ӏэрыщӏыр къэгъэсэбэпыным. Итӏанэ махуэ къэси дызэфэ псым и зэхэлъыкӏэр джыным е усэ къеджэным сэбэпу къихьым, нэгъуэщӏ къинэмыщӏ кӏуэрабгъухэми теухуауэ щытащ научнэкӏэ узэджэ хъуну мы зэӏущӏэшхуэр. Шэч къытомыхьэми хъунущ, экзамен тыкӏэми ещхь мыпхуэдэ щӏэплъыкӏыныгъэхэм ныбжьыщӏэхэм зэрагъэгъуэта щӏэныгъэр къызэрагъэсэбэпыфыр тыншу къызэрыщӏигъэщыр. Къарнэ Заремэ, Джанкезовэ Мединэ, Мыкуэ Ренат сымэ Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Гухэхъуэщ ди хэкуэгъу ныбжьыщӏэ зэчиифӏэхэм лъэныкъуэ зэхуэмыдэхэмкӏэ къэрал утыкушхуэхэм ехъулӏэныгъэхэр щызыӏэрагъэхьэкӏэ. Апхуэдэу ди хэгъуэгум и Нартыпхъухэр къэфакӏуэ гупым Мэзкуу щекӏуэкӏа цӏыхубэ къафэхэмкӏэ Кольцовэ Мирэ и цӏэкӏэ Урысейм и чемпионатым иджыблагъэ пашэныгъэр къыщихьащ. Хъыджэбз цӏыкӏухэм я гъэзэщӏэкӏэ дахэмкӏэ ятхьэкъуащ зэпеуэм кӏэлъыплъа дэтхэнэри. Лъэпкъ къафэхэм я хабзэхэр фащэкӏи лъэкӏыныгъэкӏи екӏуу утыкум щызыгъэлъэгъуа гупыр я тепщэ хъуащ ди къэралым и къэфакӏуэ гуп 103-м. Абыхэм зэпеуэшхуэм щагъэлъэгъуащ Гуащэгъасэрэ Пщащэ лъапэлъэф джэгурэ. Черкесск и Нартыпхъухэр зыгъасэ Даур Юлэрэ езы къэфакӏуэ ныбжьыщӏэхэмрэ я дежкӏэ мыр къыдэкӏуащ илъэсыр зэриублэрэ зыӏэрагъэхьа ехъулӏэныгъэхэм. Ди къэхъукъащӏэхэр и кӏэм нэсащ, ар зэхуэтщӏыжынущ дунейм и щытыкӏэнумкӏэ. Фӏыкӏэ. Дунейм кӏэлъыплъхэм хъыбар зэрыдагъащӏэмкӏэ, нобэ Къэрэшей-Шэрджэсым пшэр техьэтекӏщ. Хьэуам и хуабагъыр махуэм нэсынущ пщыкӏузым. Жэщым щӏыӏагъ-хуабагъ иӏэнукъым. Жьыр ипщэ-къуэкӏыпӏэмкӏэ къыпхихунущ метрищ-плӏым нэс напӏэ дэхьеигъуэм икӏуу. Хьэбэз махуэм градус 70 хуабэу, жэщым зы щӏыӏэу иӏыгъынущ. Адыгэ-Хьэблэ хуабэр махуэм пщыкӏузым нэс дэкӏуеинущ, жэщым градусыр нолым тетынущ. Черкесски махуэм градус пщыкӏузым хуабэр дэкӏуеинущ, жэщым щӏыӏагъ-хуабагъ иӏэнукъым.